Swastiastu, Jero Gedé. Niki sing ninggal sénter kéné, Jero. Wih, kok ada sénter kéto. Tapi wénten KB-né niki. Ada KB-né. Mimi, Bu, dados kayun kéné goban rabi, Bu. Ini aku cak goban rabi. Mas, boleh nama Yuki ke Semarang, hujan gerimis, jujuk panah. Apa artinya laki-laki zaman sekarang yang berhubungan? Ganteng nih. Tapi biar kata ganteng menyebat pasar pasti mau lakukan kan, tidak? Mbok, konen kuda. Oh, konen kena ukurannya timpuk bolone. Ngaku. Ya, tiang sing nyak, tiang sing nyak, ampura cara niki Jero Klian masih Jero Wayan Suta. Ampura, ya, Jero. Biar ganteng gantengnya. Ampun madué rabi. Anak yang kayak maco lontar niki kéné munyin lontaré. Ayo kedua para gamyong kumano kejarnya yan mamurub papon neraka jagi kepangguh. Kéto munyin lontar. Adi nengil ngerti apa sing? Ah, pang sami ngerti? Janganlah kamu selingkuh, karena selingkuh itu perbuatan yang nista. Kalau kamu melakukan itu, hidupmu akan sengsara. Ané tepuk tangan berarti setuju. Ané sing tepuk tangan berarti demen selingkuh. Aduh, tan ampura nggih, ya dados tan sampulang. Makanya titiang iluh kenyir tan nyak selingkuh. Dia nak liu. Nyak dua adéng-adéng. Tan dados mas mitra, mamitra, bermitra, kéten berteman, kéten dados nggih, ané kéto ten dados kéto. Makanya titiang mriki nggih ngrereh pang polih. Ya, nak truna cukup umur, kéten. Nek, nek. Ya, ya, nek, kéné, jak betulangan dia orang tu. Oh, bekal 50 tali, bekal ini ya bapak nih. Mau nge-WA, paket lah. Mau nelpon, pulsa telah. Paling anget nginbox, terus yang orang ini, "Hai, Beb, kita jalan yuk." Ya, titi bisa ajak melali paling anget ajak ke Padang baé. Layah basangnya bilang aja jagung matunu. Sing nyak ya. Padahal yang ampura, nggih. Man pidan kenal di bandara, aduh masih. Ija lakunin tuh. Pak Wayan. Dona, dona, dona nyeledek gitu. Eh, orang-orang ada anak, eh, orang-orang ada anak, lihat dia cemburu, loh. Aduh, usaha ketemu masih ajak pecalang. Eh, padahal gua, wih, ganteng mesti gitu aja lakunya beli selamat. Aduh. Aduh. Adi mangkap. Wah. Entah mau malah kenalan sama kadang, eh, beli, beli, ganteng, beli, joksan gitu. Malah kadang, "Pih, ganteng, pih, nyak né nyén pang juang, raga pang pengantin ini." Ternyata orang-orang bawa kurenan langsung tiang magending, Pak. Langsung di dalam hati tiang magending. Tugas tiang ketemu beli selamat. Coba ada rasa di hati beli selamat. Makanya manis kén tiang. Ah, beli selamat makanya manis kén tiang. Ampura beli tiang ten nyidang makenyem, tiang uli Tabanan, tapi tiang keturunan Bugis. Ten nyidang makenyem bungut tiang ujung gigis. Sebut hati nang aku lah kurenan, kok kita ngalih. Aduh, lesna, aduh, ke pura. Ah, nak truna, ya, tiang ngalih nak truna, cukup umur selem gaé. Ah, wénten mriki beli. Beli kanji. Ada beli kanji ke pura. Hah? Itu aku beli kanji. Bukan ketemu Beli Kanji. Tumbén jani tiang ngrasayang tresna. Iya lakuné to. Beli Kanji. Beli Kanji. Iya lakuné. Ah. Iya lakuné. Dong lah Beli, tenang Beli. Yang nak mau mavaksin. Oh, yang riki sementara mavaksin pang telu, yang pang empat. Ané terakhir rabies. Aduh, ini yang, aduh, suksma banget niki. Luar biasa driki semeton. Wih, saking tadi wau niki jero kelian mengkoordinir semeton menonton. Tepuk tangan dumun untuk kelian adat driki yang luar biasa. Ah, sira. Wih, sira ané baju barak nika. Wih, sira bisa ané. Sira? Oh, yang tenor. Tenor. Oh. Hah? Oh, lahir di Kenger. Oh, gitu. Oh, ini bapaknya berkenger. Oh, tapi mari ketang Déwa Ratu di Kenger ternyata bokné bubuan. Uban, maksudnya uban. Tapi beli sekali. Ganteng mari ketang nih, Joh. Ganteng beli sedang ganteng nih. Awang sedang. Selem denges maksudnya. Nih, nah, pokoknya luar biasa niki dong. Nah, Pak Mekel ini Pak Mekel. Pak Mekel Dharma Yasa. Ay, tepuk tangan dumun Pak Mekel. Jero bendésa adat titiang suksma naler Jero Mangku Arta. Nih. Ah, tepuk tangan dan dukung selalu beliau. Ini nawang. Bénjang wénten malih acara malih upah titiang. Aduh, nggih pang ten sué titiang cauh-cauh. Wénten titiang iriki ring apa tepi siring Gobang Wesi. Ngiring lantas bena kadi sesuunan titiang. Melah lantas titiang nyamuk icek ada lakon. Ini loh. Loh. Kan kéné mau males nah, karuan lah Gusti nang sakti. Maro sayangan kan Gusti nang ngajum. Lah. Lah sakar. Aja. Loh. Tes. Tes. Hai. Ya. Ah, itu dia calon ini misnya hidup dah, ya. Cek, naik. Tes, tes, tes. Satu, dua, tiga, tes. Pelit dong, ngetes. Cek, cek. Hai. Ini almarhum, anu cang almarhum. Amor yang ngaji dia, nih. Makelo to, usak, usak. Nah, mana ada nih, usak, pang sing yang bengong yang kalau gending, bener. Ayo, tukang gemblung. Lagu khusus untuk semeton titiang ring Gegelang, saking titiang Luh Kencir. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Liang manah titiang sida kacunduk mangkin. Perkenalkan, wastan titiang Luh Kencir. Titiang Desa Arai. Bisa dadi liku, dikénkéné tiang dadi kuli. Titiang mriki wantah dadi manghibur. Angin titiang pragina liwat umur. Punya dulu. Titiang wantah milu-milu tu. berdaya. Adi kéto kenyem beli. Kenyem, kenyem, anu kelian ada kalau poin ternyata posné ngetél. Ini tuh. Hei, enggak deh. Ayo ya ke pesu ya ke medal ya ke pesu ya ke medal ramé nama balik di Jabuara. Aduh, nama balik liu saja lo aja ada dua. Adi ada dua orang ini kan maksudnya orang ada dua. Lo kan wani kan, mani encang terus pesu kan. Lo kan bencong. Hei. Hei, nak ke pesu ya ke medal pang semangat cang pesu rin. Nah, jadi tepuk tangan pang semangat cang pesu tawangnya. Ah, tepuk tangan. Ini ada semeton titiang sareng sami. Adi kéto, adi cas, naik cas. Engkén, nyén ngejang madogol beban itu. Sing madogol, mana ini bang suku, ini beli buku, ini nah. Kéngkén beli. Nyén orang bencong, nyén orang bencong, ini nah. Ini biasa becing-becing, ini nah. Nah, sing bencong. Begal. Nama begal? Nama begal? Nama begal? Begal, bencong gagal. Nih, bensin beli ini beli dos senter matan ya, Bos. Nih, bensin beli ini barang semua nih, nih. Tumben lepon aja, kan? Tumben lepon aja. Bos, jaket itu udah wangi, mah, ningali saya dini di Karangasem, di jauh di mana saya jaket, nah. Wéh, nén malu. Nén malu. Ijo nah. Mas, ya, mas, mas. Nek kayaknya ada bulung batu sebuput tuh nenek. Hei, ayo. Lanjut. Ayo. Ayo, goyang, bergoyang. Tari, tari. Karpet ni nah, ngono. Karpet. Kamu terus sini. Enak kan, dia bisa malu baca koyan itu dah kelas dia cepat. Dia apa tuh, ih? Weh. Jet, jet apa? Jet, nih, jet orang sepuh, nenek ada barang sama, nenek kan orang sepuh. Ayo, nenek, nenek. Ratu. Mana lu nak ini juga gua, ada nak ini juga. Sané jangan lanjut. Yang gigi nak perlu tulang. Merah nika sampunang. Sané nganggén nyetel-nyetel nganggén. Ah, lasernya itu ngapa, Bu, laser? Sampunang. Nika merusak mata, ampunang. Ampura ya. Anggén laser nika, anggén laser merah nika sira. Sampunang laser merah. Ah, minab, minab jero, jero lian. Ya, dados minab maju malih makedik mriki pedalem semeton ané ten makasida. Wéh, memang jakéh san icén nang mriku, ané cén jero kelian. Niki. Ah, ané cén kelian. Untung. Nah, pokoknya Pak, gitu, beli bagus, gitu. Pedalem nyamotan nyidang ke tengah. Nih, beli bagus, beli Wayan Widana, dija beli Wayan Widana. Dia dados malih tidak mriki. Eh, kaki ijo niki, Pak, kaki ijo. Napi, Pak? Ini macam-macam. Ah, mriki ame. Wéh, ini macam-macam doang nih. Oke. Maro baca, baca parfum kenapa? Lagi ada ini kenapi, kenapi pedalem semeton di sini. Nggih. Ampun biasa. Oke, oke, oke. Ampun biasa niki. Kenapi, mriki pedalem sami, sami begitu nonton kayunan. Maju malih kéné, malih kéné, kenapi nggih. Nggih, mantap mriki kenapi. Oh, ngantosan nggih mriki yo. Nggih, niki kan ada niki yang dados pedalem semeton. Nggih, niki ada niki yang kenapi. Oh, nah. Dadi macam-macam. Engkén. Bapak ada baju biru ada wangi. Engkén. Maro baca, bapak ada parfum apa? Apa? Cap G. Apa G? GPU. Swastiastu, Jero Gedé. Iki sing megang senter kena, Jero. Wih, kok ada senter gitu? Tapi, wénten HP-né niki. Ada HP-né. Mimi, Bu. Dados kayun kéné goban rabi, Bu. Ini aku cak goban rabi. Mas, boleh nama Yuki ke Semarang, hujan gerimis, jujuk tanah. Apa artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat berangsang, kawan. Cén kumis aja mau kumis, bae, mau kumis. Nih, tipis-tipis kumisnya, kawan, nih. Heran, cak sebenarnya kayak kegegelan, kawan, nih. Pengen. Tumben, cang ngigel malet, apa adanya, nih, Kampil. Kampil. Ya, cuma cara orang yang mau nyemu gabah, nih. Nih, kampilnya, kawan, nih. Mendaki, menaik gunung. Mendaki, nah, daki, tuh, gua tulis ada apa, kalian misi nenek tai kambing, permisi nenek. Sing, nih, ya, kampil baru yang biasa, ane ben, kampil dangin bajro, ya. Kan? Breng, breng. Dengan macam-macam, sangga meli di dalam ini sih gitu, Rai. Nah. Enggak, ya, udah tuh. Kan? Pacaran ada orang tuh sakti, nih. Ari sakti? Bungut dek kumuh pesu alus. Wah. Sing dadi, sing dadi orang bungut. Tapi sing dadi, sing dadi orang bungut alus, sebenarnya sing dadi orang bungut. Apa alus bungut? Penyablok. Aduh. Man, alus bungut apa? Hah? Alus bungut apa? Bungut. Oh, ini cakep, lambek, lambek. Ah. Inggih, ida dané semeton titiang sané wénten ring Gegelang Karangasem. Om. Né lemah, né lemah, né lemah. Tapi Telengan, Telengan. Sané wénten ring Telengan. Om Swastiastu. Onyang mareca masaut murina jage gonyang masaut tangi. Ya, apalagi pakai baju nenek ada bekal kulit nih. Oh, asalnya gede ada lu tusu ini ngomong, oh. Cenik ada tusu apa? Tusu nyonyo nih. Ini kan mulai coba ida dané sané madué acara. Oh. Nah. Celeng ke pos pusat. Hah? Melas pas WC. Dados hubungin titiang. Hah? Dados hubungin moga ring Instagram. Ampun. Apa ada nih? Ah, dados hubungin titiang ring Instagram, Instagram titiang Okaliku. Wih. Okaliku. Instagram Okaliku, Facebook, Facebook Okaliku. Ah, begitu. TikTok, Okaliku. Oh, begitu. MiChat, Okaliku. Nah, ini malu, ini malu. Pasti nama MiChat bapak lebih gede deh, no? Ya, bapaknya saat ini anu cari bung tunggu, ben 5 tali. Nih, nih, 200 nih. Ah, oh. Aduh, yang cantik 200. Kengken. Cang sing demen. Adi sing demen? Potong cang Vespa. Apa Vespa? Vespa. Apa Vespa? Sayap gedé. Ah. Cat gedé. Ben. Wéh, yang jalan tanjakan carane menek lungu nyene. Ah. ya ada jelék né. Apa ada jelék? Knalpotné cenik. Ada knalpot apa cenik, Pak? Yén coba tadi. Menijo. Di Bung Tomo. Di Bung Tomo. Suud ke Bung Tomo, Pak, yang bejo tiba itu ke Taman Ayu, jago nah. Apa? Oh, pengalaman ada ini, ya. Bilangnya, kena gigi uang kembali gitu ya. Dia nanyang gitu. Jadi ini don ayo beli meja di belakang, ayo gitu nah. Eh, apa ayo ngujang tuh? Ayo, ayo ngujang. Mau foto. Oh, gitu. Ada yang ayo ngujang. Dari macam-macam tulis aku lah kulit nih, oh. Oke. Lumbutan. Eh, ulang tahun masih manjus, Bli. Kurang? Bapak kalau dari jelema. Aduh, muka dulu lah. Macam-macam gue tulis, nak potong aja, bu, gedé campur pikir. Eh, mah, iya, gedé, gedé gitu, don pikir sang. Kengken. Yén normal, menyentuh nih, kengken. Berat kan gitu. Ah. Yén beli tulen. Kengken. Misi tamu biasa. Kengken. Pop, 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 gitu. Apa anak lepet? Apa anak lepet? Sawatnya pegat. Banyak macam-macam. Tapi memang ini liu banyak orang-orang besar. Orang-orang besar. Ini terutama ibu-ibu, toh, ada mau baju coklat, terus selendang putih, toh. Ada mau selendang putih. Oh, cewek BMW kan? BMW, BMW. Oh, selendang pink. Oh. Oh, tuh bedanya mau baju pink. Oh, tuh mana cewek BMW. BMW, dan malu. Oh. Malah negara kita tepen lampu tuh, Bu. Sing ke BMW, apa cewek BMW? Kengken BMW. B. B. Bahenol. M. Montok. W. Wo, gedé nyonyoné. Donyi macam-macam. Ya, ini Bu ada baju pink lah, kengken. Paralon. Apa paralon? Para sayu bodiné jero galon, tau. Sing cara galon. Mas, sing cara galon, kita bodiné mah bangsa, kan? Sing cara tak galon, kengken cara tawur. Tapi kan tetap terpesona aja beli ini baju putih. Aduh. Oh, nih, aku dompet, nih, maksudnya, nih, bukan seleb, nih, nih. Ah. Ayo di Beringin, dan neneknya nado, nama baju putih, mas sampun seleb, sing jelema ada. Apa? Jero gedé. Jero gedé ada. Kok nggak kurang deh? Senang, Bang. Ini tanah. Ini Déwa Ratu. Uluk, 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 uluk. Awak. Ini ada anak beli jelas, mas tahu jelema mah takon begini lah. Ya? Ya, kan? Michael. Adi luangan ada, ini kan jelema, ini di. Cang sih kita nih, mah. Hah? Ini ada beli circle, gitu ya. Ini macam circle, bukan kodok-kodok ayu tuh. Bawa tenang, wis. Lagi jauh tenang. Ane lagi jauh, lagi jauh tenang. Lagi jauh tenang. Ini bukan orang, ini biasa gigi, ini nggak boleh gigi, nah. Ini, rayu, rayu, rayu. Kengkenan bantiang lakar manadaya, ngerasa nakal buka Bali. Kengken nih. Ayo, beli mati masa dia. Eh, kita kena masuk. Nah, wah, dia udah beli nenek dah. Mana nyan ke sana palsu? Kayaknya itu ngeling ya. Bodoh. Ngeling panahnya baru beli nenek ayu. Anapi niki beli, anapi niki ge? Beli ya? Napi? Nah, dona ngeling ya. Eh, yang menyanyi pun menyonyok. Pakai beli. Bali di jane. Hah? Ayo pulang lagi. Bali di jane pura. Betawa ya, pura nih. Bali ngudiang nih. Bali ngudiang nih. Enggak. Ada selingkuh, nah. Ini ya, ada selingkuh. Nah, nah, ya. Eh, weh, sehat selalu, Tina. Dumugi. Mugi-mugi amoring acingcung. Aku nafsu jadi mesti amoring acingcung. Oke, kan sehat selalu apa artinya? Hah? Sehat selalu apa artinya? Ya seger. Tuh, énggal-énggal melinggih di rong telu napi? Nah, kalau orang ini mau kan langsung karo balik gitu. Nak beliu ada liku di napi? Pantas bosé, pantas bosé ngaku-laku kéto né nak wani. Ih, Déwa Ratu. Kéngkén. Jangan nambah mana aja lakon. Ayo, swastiastu, Kakek Bisma. Kéngkén. Laki-laki Mataram. Laki-laki Mataram maksudnya? Pakai tanpa rambut alias koplar. Sing koplar, kalau wangi. Lengar. Ya, jangan. Ada nang wani lengar, kita malah masih cang sing nyak. Adi sing nyak. Aduh, manusia inan demit deh. Adi? Kudu sing maidup. Do jadi macam-macam, do jadi kudu sing maidup. Oke. Betara kan tawangi yén suba ka pura, yén suba Puspa ka pura nunas ica. Hah? Yén ada Betara mencap di duurné, di mangkuan. Hah? Bang sing ngoyong di duurné. Oke. Prajani mesret. Makanya sing dadi yén milih Supri, milih Sadak, sing dadi nak lengar. Bener, sing dadi nak lengar. Perkenalkan diri. Yén cang kan ada ayu nak Gusti. Ida Ayu. Ida Ayu Rada Radi Sumili Kiti Ayu Rajani Ratu Jada Angelina Jolie Tapasya Bunda Lasi. Ada yang jelema tuh. Ya kan, nih. Nih, nenek mah saut kan. Kéngkén beli, pasti beli demen jak yang, oh. Oke, kenalan sama lu beli. Ya, kenalan sama lu, kenalan. Ini kenalan sama beli. Ya? Oh, Pandé. Pandé. Pandé nyén. Pandé nyén. Hah? Ih. Pandé nyén nenek yang Jumat apa nih? Ya, gitu, Bu. Iya, tapi itu lamun lo kurenan dari orang tuh. Kalau pacaran kata bremos. Ya nama peteng lén, ya nama lemah lén. Orang ayo nama peteng kan ceritanya Ayu Lili. Iya, lemah. Agus Lolo. Adi Agus Lolo. Kéngkén, ini kurang tahu ini dini mati ya cang sing asing, sing kenal bandingan ada cang. Agus Lolo. Agus Lolo. Sa Agus Lolo. Dan ini macam-macam, Rai. Busan ada request, ada ini ngigel joget. Ih, jangan itu, joget. Kéngkén. Oh, maju dong. Main ah, si malu biar main ah. Joget punggung, suling bersih.